Ulôn-ulôn. Teungku, peuingat, peuingat. Pakon na dakwah uroe nyoe, Teungku? Pakon na maulid uroe nyoe, Teungku? Pakon uroe nyoe tapeutreun idang ubé raya, Teungku, meulasah, musik segala macam? Pakon? Karena na geubeutôi lé ma geutanyoe, nyoe bukan? Ya. Meunyoe ma geutanyoe uroe jih, kawin mulod, dan awak apa lagi tu nyoe? Nyoe ka na buet ma geutanyoe lé, Teungku. Nyan, keu jih hana jipike ureueng Aceh nyoe. Luar biasa. Dah, iko hana keunan nyan. Iko ka putôh lalu ubé raya segala macam. Nah, tu. Padahai kaum mak kaum yang berbahagia Teungku. Pakon teuma ka lagèe nyoe? Ya, tu. Ya, peugah bunoe tu ni. Nah, ka. Lahé Nabi tepatan 12 Rabiul Awal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuba agama Islam kepada geutanyoe. Pat lahé Teungku di nanggroe Makkah. Wafeuet di nanggroe Madinah. Ulôn jak tanyong, meunyoe Teungku neupeugah haba meudetail malam nyoe, kiban meudetail, lahé ngon wafeuet. Beuhabéh peugah. Ka habéh. Ai lahé Makkah, wafeuet Madinah, awak belum gede. Tapi kon nyan ni, lahé Nabi di kota Makkah. Ha, ni di Makkah Teungku, gasa-gasa awak nyan tu. Teungoh-teungoh zaman jahiliyah. Gasa awak nyan, kiban gasa? Meusti tu Arab, oh, kamoe biasa ngon Teungku Abi, Pak. Jak beulanja-beulanja lam pasar Seng, kan? Ya, beutôi-beutôi. Tanyong bloe tanyong. Tanyong ngon bahasa Arab. Kam wahid, baru sikrek. Ya, kan? Itu bahasa Arab sikrek-sikrek. Tapi dia Teungku, kan? Nyan dipeugah tajam that, nyan boleh. Dipikir kaya that, nyan. Peue nyang barang, tak boleh, ulôn jak bloe balong di Arab. Kam, padu, wahid asal aja. Asal ya, situ aja. Situ aja itu. Sebelum, kam saya, halal, haram itu. Kok kata apa ya? Takarat, itu ya, wahid kalam, wahid kalam. Takarat apa? Hu, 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 dah itu. Kok tahu yang itu? Tidak jauh dulu belum, tunggu, tunggu. Bukan kata dia orang. Hai, awak lihat Nabi itu, apa kata? Ada tidak Nabi? Tapi geukheun Nabi, hai. Duek gasa-gasa awak Makkah. Bèk tapeugah awak Makkah. Pakon? Nanggroe teumpat lahé. Dinah-dinah leubah leumbut sungguh, dan tabloe ija nyoe sikrek, kam wahid nyoe, perlu sikrek. Wahid asal ya, sikul ya. Kam saya, halal? Masya Allah, hanya itu haram ya. Masya Allah, kam saya la faedah. Hana leubah faedah. Preh di coba. Nyan awak Madinah, leubah leumbut. Pakon? Awak preh, eh? Nabi. Maka uti Nabi, trok Madinah, bèk lekah-lekah gunong barang. Pakon? Karena nanggroe awak preh dulu. Ya, Nabi, Nabi. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada', wajaba syukru 'alaina. Jeuet meudamu seperti bulan purnama sudah datang. Luar biasa, puji preh Nabi, zaman Nabi Teungku. Ya, Nabi hijrah ke Madinah Teungku. Ya. Ketika Teungku ka jikeupong habéh-habéhan, Nabi diberangkat. Kan hai teuga perintah Allah berangkat. Tapi Nabi watèe berangkat nyan, bak Gua Sur nyan Teungku. Tabayangkan Teungku, Aisyah jak jok makanan keunan. Brat that peujuangan Teungku. Jikeupong habéh-habéhan. Soe keupong? Abu Lahab ngon Abu Jahal. Abu Lahab nyan deungoe dakwah nyan cukup nyan. Nyan keuneuk jak ureueng woe-woe bak dakwah nyan bicara. Abu Lahab. Jarang. Nyoe, kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia, beungèh that Abu Lahab. Ketika Nabi ka geudakwah Teungku, peue kheun Abu Lahab, "Muhammad, meunyoe gata ka jeuet keu nabi, gata ka jeuet keu rasul, kamoe lakèe Muhammad mukjizat. Nabi laén mukjizat, di gata kuda." Kamoe lakèe uroe nyoe Muhammad, mata uroe, ti lôn. Kamoe belum mata uroe. Nabi geumeudoa bak Allah. Ya, Nabi. Meunyoe dikira ka hana cara, meudoa Nabi. Nabi ka hana meudoa lé. Tapi Nabi meudoa. Maka doa nyoe doa salahul muslimin, doa seunyata ureueng iman. Allah akan menjadi ngon, "Ud'uni astajib lakum," lakèe gata bak lôn, niscaya akan lôn. Nah, doa, "Ya Allah, ya Rabbi, apa lôn? Neulakèe macam-macam, ya Allah. Belum mata uroe, ya Allah." Kudrah iradah Allah dengan sikap-sikap mukjizat Nabi. Nah, ini mata uroe. Hana mau laju Allah. Mudah barang-barang. Watèe ka barang-barang, itu dia boleh. Muhammad, meunyoe hebat that gata, itu boleh kau. Nabi berdoa kepada Allah, "Ya Allah, betul boleh kau." Dengan sikap-sikap kudrah iradah Allah, ipa boleh tidak oleh Nabi. Dia mengucap dua kalimat syahadat. Abu Lahab teuhah babah itu ke bego. Ini Ka'bah, Baitullah tujoh boh. Di langit. Mungkin aneuk tanyoe bak zikir malam di bak syair nyan. Leubeh that pangkat Nabi geutanyoe, dan na meusidroe nyang ngon tapeusah. Buleuen di langét jitreun u bumoe, Nabi geutanyoe jipeumulia. Lam sampai bajée, buleuen jitamong, rakyat teuteungeung jikalon rupa, jibeudôh sinan, jilingka Ka'bah, rakyat baroe jikalon rupa, tujoh su tujoh, jilingka sabe, hireuen si kafé jikalon rupa. Jibeudôh sinan, jiék u langét, bintang meublanjan pujoe Rabbana. Dumnan mukjizat Nabi Muhammad, si kafé laknat han jipeucaya. Jipeugah meunoe, jipeugah meudéh, si kafé paléh asoe nuraka. Di nan ka teujadi, pun teujadi keu Abu Lahab. Nan bugeut. Ka geupeudeh Muhammad. Tiep teuga teuhé tu. Teuhé Abu Lahab. Na paléh akai. Nyang keujih Abu Lahab hana saban ngon Abu Thalib. Abu Thalib geupeugah akai. Kiban geuh akai Abu Thalib, Muhammad agama bak Muhammad, lôn saja gata Muhammad, meunyoe poh gata Muhammad, peugah bak lôn, nyang bèk kayue lôn. Nyan keudeh. Nyang keujih na akai Abu Thalib, oh, nyoe. Nyoe peuduek dakwah, buka raya. Tahu di mana? Buka raya. Seumayang, baru oke. Ya, kaya Abu Thalib. Sitimbang jeuet Abu Lahab. Ya. Abu Thalib makan. Maka dia buat mati Abu Thalib meulakée Nabi. Ya Allah, Nabi apa lôn beuringan azab? Teuma Nabi meulakée, Nabi Allah. Tetapi, ya Allah, ya Allah, beuringan azab itu kepada apa lôn? Apa lôn sayang that lôn, ya Allah. Ha, geupeuringat, geukheun malaikat, "Ya Muhammad, saleuem Allah Taala neukeudeh kepada gata, hana brat Nabi hadir kepada apa gata." Ingat. Ingat-ingat nyang malaikat, ubé punggong leubeh deungon. Nyan bayangkan nyoe ubé na leubeh ubé na punggong nyoe. Keutika ubit nuraka leubeh brat leubeh. Pat geupeudeuh malaikat, keutika hana meudeuh nyang nuraka, ubé punggong leubeh. Bak gaki Muhammad. Tapi bila teupeu Muhammad nyan ka abéh ringan. Tiga geureut aku nuraka nyan, ubé punggong leubeh ateueh gaki Abu Thalib. 7000 thon jak kipa Abu Thalib, hana mau tu. Nyan ban. Mai jinoe kiban nyan, oh, meureubot ka teuhi bak punggong pih dah. Ya, ka keunong peungeut, ikeu lagu, mandum keunong peungeut, ayah wa keunong peungeut. Oh donya akhé, ureueng jahé ka meugeunteue. Agama ka sirong, kota gampông ka meucun-cun, nyoe-nyoe Islam rawa runtoh, teumeulurong seung-seung bacut, nyoe-nyoe Islam rawa runtoh, teumeulurong seung-seung bacut. Watèe beuquran di aneuk miet mata teun, meunyoe nibak TV mata teubi deungon teugu-teugu. Hana ladôm ureueng tuha gigoe hana mantong meuheuet. Oh malam minggu geujak deungoe lagu dangdut. Durung that lagèe udah ureueng ka mantong teuhi. Teuhi lam maté bu. Hana tinggai maté. Nyan udah maté pun maté, maté, tapi urusan. Bukan ada urusan tinggal urusan, urusan. Apa ini nak kepada maté? Meunyoe ka teuingat keu maté, ka satria bukan. Maka lôn tuléh saboh lagu syair, sigohlom maté seudia beukai, sigohlom ajai neucabot nyawa, meunyoe ka maté hana lé jalan untuk tariwang keunoe u donya. Jeuet tariwang lom ni, jeuet, jeuet, jeuet. Nah, ureueng tanyong beungoh teupot teugoe, nah. Nah, sini peuleumah lôn kami. Tahu tu. Tapi keudi, tapi keudi na dua ni. Beungoh kadang teupot dua, ureueng inong deungon cancang bawang, untuk kau di itu malah ureueng doa tu, nyang ripak di laut tu. Assalamualaikum, lôn kaluwa. Ni dah lah. Tinggal lagi yang nonton ni. Abéh, hai, hana woe. Nyan, nyoe meunan, nyoe keuh. Sigohlom maté seudia beukai, sigohlom ajai neucabot nyawa, meunyoe ka maté hana lé jalan untuk tariwang keunoe u donya. Taneuk meunonton tabeuet Al-Qur'an, taneuk seumbahyang hana lé masa, hana masa. Taneuk seudeukah ka abéh harapan, hareuta sajan waréh kuasa. Watèe tamaté tawoe bak Tuhan nyang ka ba sajan lhèe lapéh ija. Lhèe lapéh ija teuka ni. Tinggai ngon aneuk ureueng tasayang, saban dum jiran dum na syedara. Tinggai useuha, tinggai jabatan, nyang seutôt sajan, pahala dan doa, masa lam donya, tanyoe tan lalée, sabe tan watée meurunoe agama, sabe lam sibok uroe ngon malam, ôn troh lam kafan barô tarasa. Sibok sabe sibok. Kadang nyang sibok, duduk sibok. Sabe sibok, hantom, mumat dakwah, hantom nyang deungoe. Bék dia buka jaweueb. Dakwah ni, ha? Mau ni yang pun ada ilmu, gimana tu? Hantom peugah, nyang deungoe, hantom peugah. Nyang kiban cara kamoe peudakwah tanya bak Abi Iman. Hantom peugah, bubek guru. Apa hai lagi dulu deungoe dakwah. Nyoe teungku. Pakon kali nyan? Ata peugah bunoe teungku, dunia sudah dekat kiamat. Buka, meunyoe meunan kaum mak ingat kepada maté, ingat keu dosa mo beukayém. Ingat keu dosa tamoe beukayém. Bunoe takém-kém watée na bala. Teuma nyang keu lhée ingat keu maté, geutanyoe tasé tatinggai donya. Tinggai. Donya peulikot tinggai disinoe, geutanyoe tawoe bak asal mula. Asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Tuhan peuteungoh lam padang mahsyar. Teuma nyang teupeu ingat keu kubu, taduek takukun taroe ié mata. Meutaduek sidroe meungon teupi tan, keu sidroe taulan dalam keureunah. Meuseupôt pih that arat pih sangat, seupôt-seupôt lam bumi. Hana patéh, dua rumoh, encikuru, encilok. Encilok, encilok. Ha? Oh, dia tangan kubu ya, lam kubu hai tu. Kalau lam kubu ya, lam biak lom, lam kubu ipan tu dah. Dia dah kena kubu ya, ya, ya. Dia kata, "Hi, apa nak kena apa?" Ha? Beurapa tahu? Keuteuka azeueb meubagoe-bagoe, meutalakée woe u dalam donya, maken talakée maken han neubri, tanyoe ka maté han lé meugisa. Meu-ié seugeupet geuplè di ulée, dua krek kayée geuglang keu tanda, pulôh na peusen geubeuet di ulée, meubarô tathèe ka tinggai donya. Peue ka teujeuet limong pat ngikat, bak limong pat geubloh. Na geubloh na geubloh, eh? Na geubloh. Na tong neujak bak kubu ni. Taeu geubloh, keupeue geubloh? Karena udeb lom. Udeb lam sulbi urusi, udeb lam rahim mak teuh, udeb alam donya, udeb alam barzakh. Udeb. Udeb. Tiba-tiba udeb ureueng hana tabang udeb lam nyan jak-jak. Hanya dia jadi. Teungoh-teungoh nyan geujak malaikat, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Seujahteuralah gata nyang taéh lam kubu. Baru geutanyong lé malaikat, "Ma rabbuka?" Beugi tanyong, mana ka lôn tanyong, beugi tanyong. Salah, jadi apa salahnya kita pergi ke kubur? Ka, "Assalamualaikum ya ahlal kubur umi, assalamualaikum ya ahlal kubur abi." Nyang ramai-ramai kubur, "Assalamualaikum ya ahlal muslimin wal muslimat." Kenapa tu? Dia tak bisa dengar. Malah lôn nyang peugah, peue lagèe lôn nyan, hana uzoe. Mana lagèe nyang uzoe, jeuet dang nyan. Jeuet, hana sipak dia dah berhenti dulu. Pendek uzoe. Meunyoe meunan, malaikat geubri saleuem. Baru dia, "Ma rabbuka?" Peue jaweueb? Hana jeuet peugah, "Itu bukan urusan saya." Oke, hana yo buku. Meunyoe nyang dia tanyong ganggang meuti, apa aja bu? Hanjeuet geupeuduek bak meuti, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ho na apa? Akan nyita sidua jaroe, akan nyita sidua gaki, bahkan peue nyang sidua amal. Peue amal, teumasok nyang deungoe dakwah malam nyoe. Itu beutôi. Hana nafai, hana nafai malaikat, hana nafai. Ni kalau watèe konflik berapa? Cong konflik kureueng blah. Konflik kureueng dua. Hah? Kureueng dua, 2002, nyang ke, di mana kan? Hai, jaga malam, kita nyang apa ni? Berapa orang jaga malam? Suruh jawab, "Pai gampông lôn tidak," kubilang, "Ti dulu." Hana gula, hana bilang, dipoh lah kayu. Ya? Ini dunia tu. Nyang sigoe tutong meujaga, ijak wai, "Siapa bakal? Siapa bakal?" Jaga, jamin. Dia bakal apa? Itu saya jamin, Pak, dia bakal. Bandua jidong. Jipoh ureueng maté, geujak keuchik, "Eh, jangan lagi, jangan lagi. Bukan dia yang bakal." Dia Muhammad Yamin, dia Abu Bakar. Aduh. Waduh, mai kau kata orang. Nyang tiga orang tuha ayah, "Bapak kau masih jaga malam orang tua." Pulak, ya Allah. Betul, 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 orang kau. Tong sekarang tanya lawan bapak siapa nama? Gitu, ya, nyan nama Fatimah. Itu bukan nama ni. Tak mungkin nama Fatimah. Kalau lagi-lagi, apa ni, betul, orang kamu ni. Nama saudara, nama saudara siapa? Oh, saudara ni, ya, papa, papa ini, papa ni, papa ni, papa ni. Kan saudara ini. Kau menyari kau mau apa ni? Ayo mau lupa, tapi kau kali negara. Bapak ini kau dari sekarang? Betul, Pak. Sekarang itu mata negara, apa nak dalam beri? Mana aneuk pengusaha. Hai, pikir di tangan. Bapak ini ya kurang ajar, ya. Aneuk punya berapa? Kita punya perlu bawa aneuk. Gitu, ya, kan? Anak saya satu, anak murah. Ya, kau tahu anak saya mak, ini pikir di tangan itu, begitu pun aneuk ke dua boy. Ini peugah kau nyai kau nyan. Aneuk droe keu saboh, aneuk mo dua. Kau ini nyan, kau orang mati gitu. Bukan bukan droe malam. Lôn peugah nan debu, dia akan dijawab keu malaikat lam ureueng, di donya hana dijawab. Nyoe bukan? Oh, maka ingat kepada medeh ni, kan itu. Ya, ini kalau ada bangkit. Mantong lam ureueng hana, kalau bangkit, pajan bangkit, hana dijawab. Nyan pike kali maté nyoe ka bangkét. Nyoe keuh uroe nyoe peunteng that, peureulèe aneuk nyang saleh. Peureulèe aneuk nyang saleh, kon aneuk nyang salah. Aneuk nyang saleh nyoe, lôn pèk-pèk duek nyoe, na nyoe bah tam dua boh. Ka hana dua boh, saboh na ka. Nyoe, ilôn tam lôn pèk-pèk duek nyoe, insya Allah, na dua boh ka na. Ha? Nampak saboh, pandai-pandai pieh saboh, saboh jih dekat dekat. Tapi insya Allah, maka hana ubah harta, keudè hana, sapeue ka. Toko lôn ubah hana. Toko pun na, na toko rot, toko a, ka, ka. Ha? Ubah hana salahnya. Toko ketika mati. Na balong di Kubu Bayang, ngon mereka. Rumoh bertingkat, moto mewah. Ketika maté, nyang balong bertingkat. Lôn kheun, lôn kheun bak ureueng. Ho aneuk, dan imum, katanya. Diseuôt awak ilmu perangkat desa. Hana. Hai tidak macam hana. Mahna ni, na, mapa? Hana ya, yo, pa, na boleh besar ni, baju. Ya, den, ma. Ya, maté lah pun dia besar ni. Pula ketika maté ma, maté ya, ilmu. Na, ahli yang saleh, setelah lidah ilmu, idang di berkata lah. Kan ayu bak ilmu. Leubeh afdal ilmu, bukan ke ilmu, ilmu dan ilmu peugah bagi. Mak lôn meunyoe nyoe ka geutinggai geutanyoe. Ayah lôn meunyoe nyoe ka geutinggai geutanyoe. Mak lôn saban cit udeb lagèe droe. Ayah lôn saban cit udeb lagèe droe. Lagèe droe lôn udeb. Ayah lôn nyoe ureueng gasien, mak lôn nyoe ureueng gasien. Mungken mak lôn pernah geumuta. Na geulakèe peunjam-peunjam bak droe, leubeh-leubeh mak lôn ngon ureueng inong kadang geupeunjam capi, geupeunjam nyoe. Hana geuteumeung keumbalikan ka dua bak Allah. Nyoe meunan uroe nyoe. Apa droe bèk lé neuputang mak lôn. Jika bèk lé neuputang yah lôn, jika lé neuputang, lé neuputang lah lôn. Lôn bayeue. Hai lôn bayeue dua ga, lôn bayeue teungku. Hai lôn bayeue dua ga, lôn bayeue trok limong ga nyan. Tidak itu pula. Nyang keudua, mak lôn mungken saban ngon droeneuh cit. Ayah lôn saban ngon droeneuh cit. Mungken na geupeugah haba tutoe kata gobnyan nyoe. Nyang seunang até droeneuh. Ureueng nyoe lôn lakèe meu'ah. Meulalu lidah lôn aneuk. Bukan peumeu'ah. Keuseue ureueng ka. Hana ureueng hana peumeu'ah. Mandum-mandum ureueng mata. Tapi uroe nyoe lé aneuk padum boh nyang ka na nyang saleh. Ketika maté idong peugah haba. Hana, hana pada jok deungoe. Meuteugila. Nyoe deungoe. Pakat. Hana teuntèe. Pike nyoe deungoe, nyoe deungoe. Rumoh beutingkat, moto mewah, dumpung mewah. Bloe ka nyoe deungoe. Ijak sikula lagèe peugah bunoe deungoe. Bloe moto-moto lom keu jih deungoe. Oh ka göt kaya, oh ka göt seunang. Meutinggai tadi. Na saboh aneuk miet beurôh-rôh di binéh rumoh, ié babah beurôh-rôh. Keu ijak dua buet, beurôh geujok ngon babi wan, ka geujok bijak droe ibu. Ha? Nyang keu jih teungku idong teungku. Itelepon keudéh u Jakarta, hai, hai, kiban cara abang, mak sakét beurôh ma, hana kumoe, ya kau, meucék ubak kacok ibu, kirim pèng-pèng, ya kacok ibu nyoe. Ayong sibok tadi kok tapi ibu. Ka maté ibarat mak, ka geutinggai, ka phang-phang di kodok. Kana bang, dalam bak kacok kuning pèng, dia hanya kuat, kana thai, hana pegang, kana. Ini sampai maté meukarat. Kayu nyang meukarat sampai ketika lom laut meukarat. Apa? Kana ibu, mai sia-siakan aneuk, ha? Nyoe, meunyoe meunan uroe nyoe teungku tameulé jalan, pike bacut teungku. Ha? Ka hana tem jak droe keunoe bak dayah nyoe, jok aneuk keunoe teungku. Ha? Sebenarnya jih droe-droe hana jak, dia peugah keunoe teungku. Jak teungku keunoe, jak jaga teungku, gurèe keubah gurèe nyoe, jak teungku duek bak ureueng nyang jaga. Pakon meunyoe bak sikula jak jaga teungku, pakon bak beuet hana jaga. Nan jaga rumoh beulama. Iba na meukeula teka. Ila bulu nurung dia kalau meukeula teka, meukeula teka Korea kalau na negeri ya. Duh, na, ini hidup kena ceng ni pun oleh guru potong bek bek angsa itu deh. Habéh selesai itu potong iték tadi. Dok kena lepas dah, awak saban ni, awak ni. Teuma jeuet cit, bak sikula teuntèe nak jaga lé. Teuma bak peue kon jeuet jaga, taduek boleh, taduek peukateuh na nyoe. Ipan teuntèe bubui di rumah. Nyoe tanyoe bèk ôk na geucukai bacut neuku lagèe idong malam sa neuku balè-balè ka bayang tu. Nyoe, geujak rumoh nyoe ka murah-murah lom ka pimpinan nyan, geuba sikit keunan tok keunoe tu. Nyan bèk ôk teuka jihôi teungku, masya Allah. Hah? Idong ka jipo, jihôi cu teungku, hah? Hanjeuet meutasok di mata lah, na bubuk keudroe. Cit bubuk keudroe jih. Mangat. Mangat. Nyoe jameun lôn jok inong bubuk-bubuk teungku, kan? Bubuk inong. Ka kheun laju, ka kheun laju. Kheun laju, adé, adé, balè, adé, balè, adé, adé, mak, deungon adé, adé. Ka kheun laju, mangat tu. Hana kheun lé, pura-pura wé nyoe. Wah, beukah lagèe. Ya, dia pulang ilmu. Ya, dia tahu ya, dia tahu dia jawab. Lalu dah. Bukan itu, dia cuma dia tahu dia jawab. Rupanya ada muka aku. Jaga kau nyan, pergi kau nyan, ke tengah malam, tepuk hamba tu. Poh 8 ni, poh 8, ka tengah malam ni dah. Eh, poh 6 deh, no. Nya poh 6 deh, jaga di poh 8, ka pipi poh 6 dah. Nyang penting jih. Maka uroe nyoe kaum mak nyang tuha kaum berbahagia, teuma jinoe uroe nyoe hana lé ureueng inong manyum-manyum teuka roh ka jiteuka. Jameun ureueng inong sabe-sabe manyum teuka roh, keubeut. Nyan, ka laén jarak. Ha, inoe jak jok bak teungku mirah-mirah, ka jok bak teungku, jok bak teungku, jok bak teungku, jok bak teungku. Nyang teungku nyan lom, ha, ka leupah pau. Ha, jok bak teungku. Ya. Kan mangat keubeut teungku. Meunyoe bubuet lé bak, ka mangat, meunyoe malian nah, nyan tu ka lé rayeuk. Mat tatamong, meunyoe ku tikai balek-balek keudroe. Oh, ma buet. Ka paham, Cik? Ya, penting kan nyoe rumah. Bah, tapi ketika leubeh-leubeh ureueng inong balè, ureueng inong janda, seumeubeuet bak balè tu. Ada dia kudu suka. Awé, sikrek, geutunyok bunoe, geutunyok bunoe, jitoh lé, jitoh lé, jitoh lé, jitoh lé. Pernah ilôn wan ka kata, eh? Contoh, itu bi. Ha, bocor, ya, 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 boleh, ya, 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 iya lah. Ha, ha, tenang mah tu. Tak mangat dulu. Tapi ketika malem ladôm geutanyoe mihai, meutingat tan keu umi nyan, meutingat tan keu gurèe-gurèe di bak. Ketika toh abu-abu di hana leupah raya, Bantuk. Oh, ma, balik-balik. Ramé tu. Kata dia, kata tega ni balik-balik dia awal. Oh, ulôn gurèe nyan. Ulôn gurèe nyang nah nyan, bajuri nyan, oh, mahli nyan, kubur tupak ni. Aduh, gurèe. Ni gurèe ada bang, gurèe ada. Tapi gurèe ada bang, kajak ayah ni mati kan dah. Bèk lé nyang balik lom. Padahai ketika ureueng alèh ba nyang kajak. Meunan cit nyoe lôn peugah droe-droe di kandang teungoh sejak keudeh masa nyoe. Eh, pat ureueng. Ya, babi keunoe. Ureueng raya, ureueng paling bidak, ureueng beutôi tiga, ureueng beutôi dua, ureueng haji, ureueng kota kan gitu ya. Ha? Kadang meunan deungon tu. Kadang meunan cit imam, tanyoe nyang tanyoe wali murid. Geudeungoe awak di buku kita, ya, geudeungoe. Kita nyoe pah kan memang lagi. Lagi, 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 lagi. Hana, dia, oh, mana awak? Tak jadi, mana tu? Ai, rumoh siapa ni, ya, ya. Ya, biji tu. Ha. Meunyoe nyang ilèe pun lakèe beufitrah, kamoe jadi fitrah, dia beufitrah bagi kubu dia. Meunyoe roh taboh, meunyoe nyoe. Ayo, boh, boh. Oh, ni anak kubu dia, cok yang dulu. Pokoknya di kubu dia, boh, ini mana dia? Cukup betul tu. Meunyoe nyoe main, pakai mana dah? Mana ya? Ada dah alam ke bawahnya. Nyang keujeuet tu nyoe, na nyoe, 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 nyoe. Muda deungoe dah jak baju muda, hana jeuet mata-mata. Maka, dah. Itu namanya kalau mau kamu. Apa tu, ini tu, ini tu. Benar, benar, benar. Kamu teh, ampun. Kau. Kenapa telah mungkin urut tak? Ya, ya, ya. Sudah bèk lé, Bapak, ya, berulang-ulang. Nanu, dia lok gah apa? Nyan hai drop, banyak wong. Bèk lu peugah, Bang. Nah, iya, ni, Bang. Mai nyoe, nyoe kalau peugah haba nyoe, nyoe, nyoe ka siap. Siap pun siap deh. Bagaimana? Asai sok, dong, nanti kena wali lagi. Nanti ini yang kau kayak, nanti dia ya. Asai tu, pulang. Tak lain. Nyoe, nyoe siap. Kamoe babi siap. Nanti ini yang tu lah. Tadi anu. Yang kau yang fikir, yang fikir, dah, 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 kan yang fikir, anu. Anu kata ni. Nyoe, maka lagèe peue lagèe nyoe, nyoe hana pike ka agama, soe pike ka ureueng. Maka uroe nyoe droe ka bicara, maka buka até mata, mata até droe. Buka mata, mata ulèe droe uroe nyoe. Beupeungeuh ulèe, seumiké. Seumiké droe nyoe, putra nyoe ka itu. Maka jok aneuk bak dayah, jok aneuk bak dayah. Kadang waktu beukajak beuh hana lé, mu bak dayah nyoe, dayah bak tu. Oke. Uroe nyoe baru meujeuleung-jeuleung meuseumayang, baru lorong gede tu. Igoe beulaku. Ha? Ya, maka uroe nyoe teungku hati-hati. Bukan, meunyoe meunan mina berbahagia teungku, ingat-ingat kepada mati. Brat that teungku. Hanjeuet tajaweueb teungku. Gohlom watèe bangkét. Watèe bangkét, sigoe na dak. Maka dalam kitab geupeugah teungku 12 golongan manusia yang tamong syurga hanya satu manusia. Saboh golongan manusia. Uroe nyoe kalon, bukan uroe nyoe. Ini dia dengar lagi, Dik. Bukan. Beubangkét lom Allah. 12 golongan. 12 kaum teubangkét meunurot masalah donya. Kaum pertama ka hana jaroe, seubab ceumeucue masalah donya. Ureueng ceumeucue. Koh jaroe, hana koh nyoe, koh balik. Nyang koh hana balik, tak koh. Di baju tu. Kau ceh tu hendak tu mata ni. Ijak bak kau ni kau. Saboh boh iték, ni hana lakèe tu. Ada meunang nyang cok boh iték pasal dia tak. Nak ni kan. Malah. Gelo, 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 gelo. Oh, gelo, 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 gelo. Mak dia boh iték. Ini ni punya boh iték kan dia. Padahai ureueng nyan undang nyan dipajoh sagai na, hana iboh. Teungoh hana puwoe jimbu, puwoe di nyang lé kuta iboh. Hai, keureumeuh bacut ku. Padahai ka mu. Ya, dia buat mu. Dia kan coba-coba. Maka dia boleh dia basuh nyan, puwoe-puwoe, bu yang mana tu. Ibu dia ya, ijo pada lo, sama orang damai. Ilong habis, kalau nak jok lo. Ya. Ilong punya kai puan, pasti yang kai puan, okey. Ya, maka dia kubek, kata kai pajoh dengan, ureueng nyang pajoh, jelas, hana jelas pajoh, ada ni. Dak duek balik, dia tunjuk. Pajoh jelas. Hana jelas ni. Dia orang biasa tak, dia apa dia kata, ini dah apa rambut di bala dekat. Dah apa salah, dekat, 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 apa dia, apa dia. Ya, seperti. Apakah hana rasa? Kalau rasa, lebih orang muda sabok. Ah, lalu pajoh rasa. Pek ada yang lari kan, kalau dia kata. Ha? Dah beurasa. Ka beurasa ka beujeuet. Ini ka, ka hawa lah. Ka, ka bi dah betul. Ka bi. Ada jual kala. Ada jual, jadi kiban. Yang mana kala barang ni, apa malah apa jauh di gulai kayu. Ha? Nyan hareuem. Saboh nyan hareuem. Hai, keu jih jok tu. Meumadai kiban tu surat dia. Dia surat mata tu di pang, ha, jok tu. Ya. Nyan di ureueng nyoe kupek sagai-sagai jok tu. Maka beujeulaih pajoh ureueng nyoe. Malém, soe malém, tapi pajoh ureueng nyoe beujeulaih. Keupeue malém that pajoh na that. Ha? Nyoe teungku kaum mak nyang tuha. Ha? Pakon? Beutôi lé. Buka, geumangkée lé Allah. Kaum keudua lagée rupa bui, hantom na teukui nibak musala. Ureueng hantom seumayang, geupeugah lé Allah lagée bui. Nyan keuh jih ureueng hantom seumayang, di bui. Hana deh, neukalon ureueng hantom seumayang, watée 15 minét. Pasti na hi bui tu kan. Oh, dah hana seumayang. Teuma malam nyoe ulôn jak bak dakwah, man inoe, na ureueng hana seumayang. Han. Lôn kalon wajah wajhun malihun, muka manis. Muka jalan syurga. Ha? Hana wajhun amithun saboh. Amithun jatah neraka. Masam. Ha? Nah, ureueng tamong syurga, tamong syurga, wajhun malihun, muka manis. Nah, kan? Hana ureueng hana seumayang mandum na. Paling tidak, ureueng pasang, ureueng haji na. Ada tu. Tapi meunyoe hana seumayang, geumangkée lé Allah, lagée rupa bui. Kaum keudua lagée rupa bui, hantom na teukui nibak musala. Kaum nyang keulhèe peuet ubé rumoh, seubab jipajoh hareuta riba. Ureueng pajoh hareuta riba, geupeugah peuet ubé rumoh, ya. Nyang jeuet bèk pajoh riba, pajoh bui mantong, pajoh bui mantong. Kiban riba, péng mujông, trok ribèe, bayeue dua. Nyang utang bui, nyang utang bui. Mandua bui. Ya, manyong na. Ka hana inoe? Ka hana inoe? Ka hana inoe? Inoe, inoe na, inoe. Kaya, maka ureueng pajoh lah kan, nyang geupeugah pruet ubé rumoh nyan. Kaum nyang keulhèe pruet ubé rumoh, seubab jipajoh hareuta riba. Kaum nyang keupeuet darah lam babah, kareuna lidah sabe lam dusta. Ureueng dusta, itu beda. Maka bèk peugah nyang kon. Kaum nyang keunam takot jipuntông, seubab meuzina masa lam donya. Ureueng meuzina, puntông takot. Maka bèk meuzina. Allah geupeugah lam Al-Quran, "Wala taqrabuz zina," jangan dekati perbuatan zina. Di awak nyoe, keumeunai peugah, "Wala taqrabuz zina," jangan meuzina. Uroe Minggu jak. Uroe Minggu, dot, dot. Ha, lôn pernah jak dakwah, udeh Teungku Meulaboh. Watèe lôn woe nyan bah uroe Minggu daerah lôn, ha. Lôn kalon moto, kon moto lôn, nyan pun moto-moto di dalam dunia. Ha? Ha, Pajero Sport. Ha, mungkin lah ya, Pajero Sport. Ha, kan? Ada nyan Fortuner. Ha, macam-macam moto tu. Ada nyan, hana lôn tunggu. Moto mewah, mewah tu. Kaca hitam. Kalau perhatikan moto kena sakit, ya, tu, ya, begitu. Kena mau, karena ya Allah. Ada nyan lalu jak tempat-tempat nyan hana ureueng moto. Halo, halo. Oh, mana? Perhati angin badai hana, gempa pih hana, kotor moto nyan, nyan. Ya, ya, lu banyak, maka ada dua barang, ha, bèk beuzina. Ketimbang beuzina, ha, leubeh gèt menikah. Allah ada peugah dalam ayat lain, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Menikahlah gata wanita nyang kau suka, nyang galak gata, dua dan lhèe boh peuet. Nyang begini. Dia punya heran, dia kata, "Aku tak mau kalau aku dimadu, pulangkan saja ke rumah orang tuaku." Nyang lagu priuk doang. Tiga mau ureueng agam tu dia cerita. Ah, bèk beungèh, bèk beungèh. Ha? Pakon bèk beungèh? Allah nak berkata, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Pada eh, pada, silakan. Hai, fawahidah. Saboh tu. Saboh hai, kata. Oh, hai. Ya. Oh, hai. Buka. Malam nyoe Teungku, walau ka geupeugah huköm lagèe nyan, wahai pemuda-pemuda nyang deungoe dakwah lôn malam nyoe, ha, satu saja. Saboh saja. Jadi, lôn peugah bak-bak ni, lôn peugah, hai, kami kai dalam baru tahu, tadi, kalian tu, ya tu. Mai kita 25 gram kurang, lôn peugah. Ya? Nya, benda ni boleh buat. Ya, benda ni boleh. Ya, apa dia? Ah, hana masalah, boleh buat. Kita cari dalam kan, dari rumah mula, boleh meninggal dia minta pelok. Dah? Ah, meunan nyan, mita saboh tu. Cuma nyang penting lam kitab, bukan? Wahai saudara-saudara, kaum lelaki-lelaki, tapi lé istri-istri nyang pun peukara, beuna peukara mau ingat. Nyang pona-pona beuna lah beuna, bak si istri beuji mengerti-mengerti huköm agama. Agama. Nyan, nyang keujeuet nyan, malém-malém buet nyoe. Bak malém tabeuet, meusti geutanyoe kadang tari pih hana, peunah? Hana mata tineuk keuleh, tineuk keunoe. Nyan, deuh, deuh. Igoe lagèe igoe nyang maha tu. Peunah? Peunah? Nyan, ka teukeudi, hai tari pih hana, hana nyang picet badan beutôi, meutangan ka leuleue tangan. Peunah ada ka leuleue, hana ada ka leuleue, jameun hitam. Jadi, nyang peureulèe lôn peugah putra, hana teumpat, tanyoe. Tapi ketika tabeuet lagèe sinyak beuet bunoe, miseue nyan meunoe, droe-droe tadi nyan. Nyoe deh, miseue hana tadi. Pakon lôn meukawen ngon nyan? Oh, mati beuet. Luar biasa. Ha, puléh sakét tu. Ka nyan? Nyoe hana kali dalam, di tabeuet hana, sapu hana, hana tampai dia. Laén tampai goe jamaah nyan kan. Ka nyan lé? Nyoe ni. Ha, piléh agama ya. Ketika na agama itu, itu agama. Ini orang mita ini agama. Ha, agama piléh. Meunyoe na agama lom, hai ureueng agam. Sigoe-goe nyang ka rezeki ka trok balok lé gudong pasé. Oh, tawoe keunoe deungon lôn seukon dan kalon peurumoh kui beuet. Rupanya deungon kai maté TV-TV, kai maté parabola, geutanyoe tajôh Honda, tajôh. Dan kalon sitoh kai dan peurumoh ku ka deuh. Bukan pada mana-mana roh. Rupanya ke tengah kubur. Alif tabarek alif, yu barek i, alif tabarek u, a i u, ba tabarek ba, ba yu barek bi, ba jika barek bu, ba bi bu. Na adék lom, adék na kakak lom, anakum, banakum, tanakum. Keu meunan mi, rata rumoh jameun nan. Jadi awak rumoh jén ku, tak ilang. Ha, putra inan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah, nyang beuet Quran lagi. Tajak keudeh lom, laén lom. Putra inan deungon bunoe sifeuet 20. Nyang peuhujut hareuta ata sinan Tuhan. Aneuk kidang silang kana kan nilai, keulhèe bangkong beurangkat dan hana tali. Di phôn awai silang kana hingga akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits nyang keupeuet. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet nyang keulimong, qiyamuhu binafsi. Hana hajat tumpat duek deungon tumpat éng, teuma nyang keunam wahdaniyah neusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kaluwa lhèe peuet. Jikit nyang dawi. Nyang ka lagu nyan. Mé awai ka gata pah jabi awai. Ya peugah lé, teungku nyan di mana meunyoe lagu? Kan lagu nyan hai mai. Sifeuet wa? Sifeuet wa bloe. Lôn jadi meunan jadi tem deungon hana mau peugah lé, di mana dah? Ha? Apa nama ni? Ni hana beda, hana beda. Nyoe, nyoe cara buat awak ni, hana payah lekah daripada itu. Nyoe, nak buat abang tu nyoe. Ha, di luar, luar itu. Bukan ini. Nyan di luar 20. Cini ke gaji dah. Hana le, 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 boleh. Meunyoe buat kau rumah ni. Tajak rumoh jih lé. Bandum Nabi beutaturi wangée taunan. 25 teusebut dalam Quran. Peurtama phon ulôn susun Nabi Adam. Nyang keu itu wahé teungku bandum insan. Nyang keudua hai saudara Nabi Idris. Dalam syuruga dalam mata neutam Iblis. Jin mata. Tajak rumoh jih lé lah. Na 10 droe malaikat wajéb taturi. Phon Jibril wahyu neuba suroe Rabbi. Dua Mikail suroe Rabbi ujeuen neupeutrön. Lhèe Israfil sangkai kala yum meualon. Phon Azrail suroe Rabbi neutông nyawöng. Soe nyang maté bandum saré agam inong. Mungkar Nakir nyang su meu-eu dalam jeurat. Soe nyang maté bandum saré gobnyan hisab. Rakib Atid mandua gobnyan geuseumurat. Deungon jeuhet buta peubuet hana silap. Sikureueng Malek hana ék rupa masam. Lam nuraka nyan keurija uroe malam. Gobnyan kawai wahé rakan nuraka tujoh. Soe nyang maksiet lam donya nyoe apui pajoh. Sidroe di dua ureueng hana barakat meutuwah. Dalam syuruga gobnyan raja bi peurintah. Meunyoe nyan ibaca lé nyoe, ka ibeudôh ulée ko nyoe. Ibeudôh ma. Ibeudôh ma. Daripada ibaca saleume, saleume, dicoe, saleume, digeukeu, madaun, digeukeu, mangé. Ha? Dan, tapi hana dalam boleh. Bosan geutanyoe di kawakét. Hana penting tanyoe. Pak Santo. Kawakét lôn, kai binang pada lembu. Ha? Pak Santo. Ampat leupah uncang. Malée ureueng. Ha? Geutanyoe malée jok barô. Malée jok barô, hana malée barô. Malaikat 10 padum droe. Itu, oh, ini jok barô. 11, Teungku. Nyang ka dusta lam bibi. 11, itu orang meugerak apa? Malée jok barô, tak gok mé balong. Lôn hati nak meugerak itu balong. Aduh, belum. Nyoe mi. Ha, maka oleh karenanya, malaikat itu geubalek nyoe, itu kau kena kalon kiban, mina kalon. Nyang kepada-pada, mau nyang model nyang malaikat ni dah. Dia nak ni kalau itu keplat balik. Maka uroe nyoe, nyoe keuh ho nyang dada-dada, ya, malam nyoe nyang gadih-gadih, mantong-mantong jak beuet inoe. Bèk galak-galak wéh nyoe. Galak ilèe, agam nyan peue agam, nyan moho lah. Ya, galak ilèe nyoe. Jeuet geubeuet, jeuet geuba, piléh di. Tiga boh barang piléh, ureueng nyang na agama, ureueng nyang piléh di. Ha, piléh na agama. Ka. Ka, tapi dia lo. Tapi dia, ka, kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia, nyoe ka piléh. Tapi ketika nyoe lagèe nyan dari nyoe na, na ureueng peurunoe nyoe, Nabi 25 malaikat 10 na. Putra nyang na ureueng nyoe, bui tu. Ma dikeue, aneuk dikeue, tu. Pergi. Neupatéh Muhammad. Neupatéh Muhammad. Meunyoe hana patéh, ci woe jak kalon, jak kontrol, nyoe teungoh 12 ka. Ni ci, rumoh-rumoh hu lampu tu. TV udép di kalon. Meunyoe kon teungoh nonton TV, di kalon sinetron ku, puna ni, Dewa, ya, Dewa. Dewa. Ya, Dewa, ya, Dewa, ya. Dewa, ya, Dewa, ya. Aduh, kiki, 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 kiki. Tahu dia nak perai dah. Tidak, bukan mimpi dah. Nyoe tu. Nyang dakwah buat tema. Meunyoe kon, droe lôn yue. Nyoe keuh, ka lôn peugah bunoe. Padahai Teungku lagèe rasa rohani nyoe cukup penting, Teungku. Rohani nyoe cukup that, Teungku. Tak deungoe dakwah. Maka nyoe keuh, payah tapeugah bak dakwah, tok piléh inong. Ka maklum Teungku Imum, Teungku, nyoe. Ayo, perlu Teungku Imum. Hai, mungkin ada yang mungkin dia kata, "Tok, tak tanya, kau kan boleh." Han bèk, nyan Teungku nyan harôh ka habéh tu, rumoh hana lé. Ha? Beurada, beurada Teungku Imum, lagi moto ni. Kawan ureueng nyang keu kali dah rasa, tiga lagi, 3 juta, lagi baru. Dua boh lembu. 3 juta. Itu kadang-kadang ka dulu model kita rasa tu. Nyoe, bukan lé. Meunyoe meunan Teungku tapiléh, pertama agama, kedua tapiléh dong. Teuma keudua, keudua, wahai akhi-akhi, tapiléh istri, istri, inong gèt bansa, bukan bansa. Bèk lôn peurunoe lagi. Jadi, ureueng meukat, jih meukat, dia lagu jih dia. Dia ureueng meukat laba dua, wajib laba dua, meukat dia kali tu. Hanya ibu. Nyoe meunan payah piah ureueng nyan. Pertama agama, kedua bansa. Nyang keulhèe tapeuleueh. Teuma nyang keulhèe, nyang keulhèe. Wahai akhi-akhi, tapiléh istri, istri nyang cantik rupa. Ha, oh, dewan-dewan guru. Inoe golom kawin. Nyang Tuhan muliakan, oh, pilih. Ya, pertama agama, kedua bansa. Nyang keulhèe, Bu, cantik. Cantik ilmu cit lah agama. Nyang keuchik lôn mi, keulakong cantik-cantik. Boh li, boh mi'ap, boh jeulaih, boh beudak, nyang keulakong, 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 keulakong apa? Itu tak salah kedua apa? Nyang mana-mana itu apa? Teupot rugoh budak, biak duek di tembok, lét-lét lidah di kanggo, di lidah ulèe lah. Padahai kon ka droe lakoe droe, droe lakoe-lakoe. Nyoe hantom. Meugeuh malam taboh budak. Ini mana taboh budak-budak, taboh lilin, hana taboh lilin. Dia nak cuci juga. Ya. Belagak je lakoe, lakoe hana mutu malèe. Kam creeper, kali kali pelet. Oh, oh. Nyoe, di bajèe kutang ka mulung-mulung lagi dah masuk. Dirok lam rangka ni, tek seupôt-seupôt hana tagong, tagong. Ego na luar mai tengok. Tahu tak Abu Sarah kan, Abu Sarah kan, Abu Sarah apa? Dua ilmu, baik dua ilmu lagi hiburan. Ci keulakong meulagak-lagak, karena syeuruga di teumpat ureueng lakau. Nyang biet ureueng agam po, beutôi syeuruga jaga. Nyang ureueng agam nyang beutôi. Dia pernah lewat dakwah, kan? Dia kok gura lewat ni. Kam petai lam beria-beria tu, dia nak pegang, kan? Tenang syeuruga tu. Oh, berarti salah tu. Bukan salah. Hai, ureueng jih beukawén lé ma teungku, hana tem, coli. Ata ni dara-dara ni, belum kita beukawén teungku mati. Lomba teungku, bak mak ka jeuet, bak nek ka jeuet, bak cik ka jeuet, bandum ka jeuet, bak pai ka jeuet, trok bak jih ka jeuet. Kata apa yang kau ingat mai? Di mai di rumoh, ya Allah, kata, beukawén ngon teungku nyan. Watèe-watèe lôn teumari-mari keu pri kapa, watèe-watèe lôn meudoa bak kubu keunoe. Watèe-watèe lôn geubang bak kubu keunoe. Kata beukawén ngon nyan. Iji pike hai keunoe, Mak. Kenapa beukawén ngon teungku nyan leupah maté ku? Beutanyong lé nyan, peue salah teuma teungku nyan? Hana salah. Ilôn hana saudara, hana saudara. Nyang paih geureubah kacang baru tu. Cit tu Honda di bapak. Ka trok dia minta hu apa ni? Macam dulu. Jung bingung kamu yang bantu-bantu. Oh, sangkapai ka 16. Padahai tu Honda jih 16 kau macam mana kan? Pakon anda meukawen ngon teungku, brok-brok kamoe teungku hana tabang ngon belaga. Budak-budak mipha tabang mula tu. Macam budak-budak nyang ni. Dah. Nyoe watèe lôn meukawen ngon dia, awai beutôi, awai Nabi, awai lôn beutôi dah. Budak mipha bloe ngon, limong-limong. Trok dia trok teumèe ni. Hana boleh. Tapi hana rela-rela, Pak. Hana boleh. Ijak rumoh dari mana lôn. Mungkin kang dalam. Hai, badang beliau. Ini mana tengah rumah aku, di mana kamu tak lihat lho. Badang. Ini lah gaya, ini mana dah? Nyoe, wah. Alah, meutam-tam. Kadang dia uri dah. Kam lé-lé itam, ka inoe, ka itam, inoe kam teupeue, inoe teupeue. Nyang ka teupeue ata lhèe tu. Teupeue. Teupeue gara-gara boh-boh muda tu inoe teupeue. Dia nyang lé, teupeue, na ubah tu, kuliah-kuliah dia. Nah, baru, waktu dia. Dah, dah. Nah, boleh. Tak boleh. Penting pai lé. Nyoe. Kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia, nyang lôn tuan muliakan. Buka. Meunyoe meunan teungku, kamoe teungku, lôn peugah bak droeneuh nyoe keu nyan. Cukup bahagia teungku tameukawen ngon teungku. Nah, tujuan bahagia. Ketika hai seumayang maghrib, ketika hai jak seumayang berjamaah meunasah, umum masjid, seumayang berjamaah ngon lakoe. Na dong ni seumayang berjamaah lagèe, pat takue. Aduh. Tidak ada takue seumayang berjamaah. Beudôh. Kamoe peugah nyoe, ada kamoe nyoe ka lheueh beulaku, hana beulaku. Abi dong, insya Allah, jadi jak rumoh nam salah. Ah, dah, dah. Nyoe puasa, tarawih, tarawih, kan, buat, buat, buat. Ah, ini kadang juga kayu kurung, beh, hana jak malam, kan. Ada orang hai, oh, bukan nyoe. Dah. Seumayang tarawih. Ya, peudong, aneuk-aneuk. Ha, ya, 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 ya. Itu mangat ramai. Ha? Amai ni, ni, ni ramai ni. Ti kureueng makan, nah, apa, apa? Ayo, ni ku. Kureueng kau ni. Mana kalian hi ureueng muda, muda. Kai gak mati, dia ajar Tuhan ni. Ya. Ah, ni kalian ku. Jadi, ku peudong. Apa dong, tak pernah. Kai tu. Nah, lagèe bui, lagèe bui peurunoe nyoe. Nah, tak lagèe bui. Nah, tak lagèe bui. Bui sampai kiamat donya hana haleue, tapi di mana jih? Buleuen. Keunong sa, buleuen 12, keunong sa, saboh aneuk bui mana. Saboh sagai. Nyan duek nyan ipeugah bak kawan, teutap saboh aneuk, keunong sa, saboh aneuk bui, nyan teuma droe. Meunyoe keunong dua, dua boh. Keunong tujoh, tujoh boh. Meunyoe keunong 11, 11 boh aneuk. Nyan 11 boh aneuk jimé sigoe itoh nyang bukuk jai nyoe. Ma dikeue, ayah dikeue, di teungoh-teungoh aneuk bu. Watèe jak pajoh makanan lam lampôh ubi gob. Jilôb, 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 tup, leupah dalam keubon gob. Ikheun bak aneuk, nyak rot noe jak, rot noe woe. Nyan keuh peue rot noe jak, rot noe woe. Hana lé. Rot noe jak, rot noe woe, meunyoe teulang bak sidroe, trok dalam bilék nyoe. Keupeue teuma mak rot noe tajak, rot noe tawoe, tanyong lé aneuk bui. Tanyong mak mai, tanyong mai. Meunoe ya. Hana tajak rot noe tawoe deungon, hana tawoe laén beukah pageugok jipoh maté. Trok lam lampôh ubi keu dan lé mai. Itu makna lom. Aneuk kai cai-cai keunoe deh. Ah, peue keu? Ha, ngieng bu mak. Yue ngieng. Kita na takheun, atau takheun, nyak kalon mak seumayang. Kita udah seumayang, dah lé. Ijak, ma, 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 mita. Takheun, ha, nyak, duk, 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 duk. Enteuk kan, mak seumayang ilèe, enteuk lé mak seumayang, mak mita keu kah. Idup ni. Idup, idup dia kada rukuk, sujud. Oh, meunan cara seumayang. Iji kai preh yue nyan, ipreh péng. Tanyong, tanyong, preh péng nyan mayang butoe bak nyan preh. Nyan keuh jeuet ureueng deungoe preh, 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 nyan preh. Preh, bak lintô ni, bak kantô, bak kantô nyan preh. Hana woe-woe kambreng. Preh, preh. Allah, Rabbi, Teungku. Teungku meuhi bangai u Aceh nyoe kali. Nyoe, sang-sang hana péng nyan, yo, hana, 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 ka cok, pak ma geuh. Ah, kalau lagi lah, jadi kamu nunggu sini, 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 sini yang bapak biwan. Nah, nah, ini, nah, ini, nah, ini, ya. Péng ka hana putar. Hana, hana, péng ka hana, péng ini. Pina i boha. Ban péng nyoe, Pak. Patah ke bawah ini. Pun malu, Pak, baik rok belum ni. Ayo, kamu deh, kamu deh. Nyoe. Buka, keu nyan peureulèe buka belum. Ya? Meunyoe meunan, tapi ka aneuk lagèe bunoe, ka peurunoe aneuk teuh. Nyoe peureulèe buka lagèe bui bunoe. Bui nyoe memang lagèe nyan jipeurunoe kan. Icén keunoe, icén keudéh kan. Iculek boh. Ikheun lam bak aneuk, aneuk bui. Hai, nyak. Pajoh boh mantong-mantong nyak. Bèk pajoh-pajoh bak. Jadi bui ka hana pajoh bak. Na ipajoh bak, Bu? Hana, ipajoh bak. Itanyoe lé aneuk, Bu, pakon mak bèk tapajoh bak? Hana peue beulani manusia, mana bèk tak beda tadi. Ureueng di mana pakai teupeu ku basa bui, yakin lom nyai peugah bak aneuk. Ya, hana maté heran, mana teupeu? Mana basa ni ku bui, bui? Eh, coba ni bui, culek bui dia. Kali itu mah. Dididik aneuk, Bu. Ya, kan? Kan, kan, Bu? Keu ka troe pruet ibu jiwoe dalam dosa. Binoe ibu. Ha? Tapi meunyoe kita manusia, ureueng po ubi tadi, nyang peugah barang pun tadi nyang ureueng muda-muda awai ni, peuti tu ubi gob. Entah. Oh, 12 malam tadi, meugeuraba di rumah gob. Meugeuraba. Nyang bak timon, lé cok bak timon. Nabi ke bawah mata, bak nan dah bak. Ada meugeuraba ni. Sah. Di bui hana di bui. Nyan pageue bak tukar buat, tukar, lupa meriah, nyang meunoe hidup. Diam, diam, diam. Tinggai kau pageue nyan kena dah. Diam, bukan pageue, diam, diam. Ang jak rupa bak ubi, bak lampôh ubi tu kan? Keukalaan ku, ya Allah, ya Rabbi, geumoe geuklik, ya Allah. Kan beungèh geuklik ijak bak ubi. Ijak bak teuma geuklik pageue, eh, jalan ka beukah. Ya Allah, ya Rabbi, kai cok ku, ku ijak pakon lagèe gata lôn peugah, ya Allah, ya Rabbi. Dan nyan buet manusia. Buet beu. Lôn tanyong bak droe malam nyoe. Sagat peue ngon ureueng? Sagat peue? Ha? Maka Allah neupeugah lam Al-Quran, "Ulaika kal an'am bal hum adall." Mereka-mereka itu lebih sesat daripada binatang. Buet dipajoh boh manoe-manoe. Ini aneuk, 13 boh aneuk, ban 13 boh. Jeuet keu bu. Geutanyoe na pike nyang pat, ramé that nyoe. Ya, ya, ya. Nyoe na pike, peue jeuet keu bu, peue jeuet keu bu. Nyan jeuet keu ureueng nyang baru na, ahli nyang saleh, ban nyang saleh. Kerja, apa? Sama, kerja sama. Sama-sama kerja. Kerja sama, sama-sama kerja. Kiban sama kerja? Droe tukang jak jok buet, kamoe tukang peubuet. Meunyoe kerja sama, droe-droe jak jok buet. Tapi hana, lorongan beutôi, yujak beutôi. Peurunoe aneuk teungku. Ha? Peurunoe. Nyang jih lom nyoe, nyoe lom ba lom nyoe. Nyoe ka deungoe lom, apa ya, apa nyoe. Lalu ba lom, nyang jih. Nyoe ka siap beutôi, ka siap beutôi, siap beutôi. Ha? Maka uroe nyoe kaum umat nyang ka peurunoe keu aneuk teungku, meunyoe hana putôh Nabi. Nyang jih peureulèe peurunoe tamita, pertama agama, kedua bangsa, nyang keulhèe cantik teungku. Ha, sigaga mi, sigaga. Ha? Ha, lagèe peugah berjamaah, seumayang berjamaah. Ha. Peurunoe keu aneuk cara seumayang. Ureueng nyoe cukôp le ureueng hana seumayang. Hana deh. Bukti hana seumayang ureueng nyoe, seumayang pih na, lucu pih na, seumayang pih na, judi pih na, seumayang pih na. Ha? Pakon, beuseumayang dalam doi. Meunyoe kamoe doi seumayang, neupeugah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguh seumayang teuka buet keujeuet, teuka buet mungkar. Hana cuba tagak, hana buet, hana buet. Kena seumayang kau tu. Meunyoe meunan, ha. Dah seumayang. Ini noh. Usalli fardhal isya'i. Nyoe kalau seumayang dah, dua orang seumayang. Usalli fardhal isya'i arba'a raka'atin. Meunyoe ikot imum, ada'an ma'muman lillahi ta'ala. Lam até, sajan seumayang peureulèe Maghrib, sajan seumayang peureulèe Isya, beurangkat ikot imum. Lam até, Allahu Akbar. Pajan masa? Allahu Akbar. Ketika Allahu Akbar, beuhabéh niet. Rot keubat, beuhabéh niet. Awai rot keubat, tinggai niet di até. Han sah seumayang. Nyan. Nyan ureueng di balong. Ureueng di balong. Seumayang. Ha? Nyan ka nyoe, nyan ka Tuhan tu, ka ijak, habéh-habéh. Nyan ka ada nyang iban. Dong ni. Hai, tem, tem. Nyan keuh takheun lom sunat ngon basa Aceh. Saja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Teupeu nyan iban tu até. Allahu Akbar. Beutôi keuban? Baru ni. Baru baca, "Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara." Kan pada فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي. Lalu baca, "Inna," minta dulu. Hana tu. "إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين." Nyan ka salah-salah itu, na nyang tuka. "Wa ma ana minal muslimin." Geutakot, "Oh, tabô mana bèk lôn, lôn ureueng Islam, kamu dulu." Turun limong goe, limong goe tu jadi taruh kabeh. Meunyoe na, nyoe pun penting that neupraktek seumayang. Ya, niki Tuhan kita ni salah-salah itu dia lebih. Menulis, "Wa ana minal muslimin." Bukan wa ma ana. Nyan rukun seumayang, 13 peukara. Cuba kita. Limong bak kauli, tujoh bak fi'li, saboh bak rukun sembahyang geubagi lé, tadeungoe lagèe lôn carita. Ni kan ke lima lagi, ni boleh? Bebek ujung dah. Ah, kalau boleh, kamu dah, dah, ujung dah. Meunoe meuhai. Ni cukup penting lôn peugah bak seumayang. Karena ni, Bu, dak bak dakwah, jadi lôn peugah bak seumayang, Bu. Ya, maka rukun seumayang 13 peukara, limong, ha? Ya, limong bak kauli, tujoh bak saboh bak kauli. Nyang peureunah bak phon, ya, fi'li, dong, tidak, tidak, dong. Aduh, ni tak, Allah. Sama aja lagi hati kau. Sama lagi manyét, lagi bayu angin poh, sama aja lagi. Lalu, Allahu Akbar. Ini dia. Anak muda hidup. Tiga orang baru, tiga krek, tiga krek, krek, tiga anak tidak. Ha, beudedak tu. Jadi beudedak. Hana dedak. Pakon buat 17 Agustus, cukup dedak. Antara dedak 17. Jadi baik upacara dia. Gini buat buat meunoe, nyang idong. Tapi bukan maya Allah. Ya. Sini dulu. Pakon-pakon hantom praktek, nyan na liak beuet ni. Allah hana peurintah jak haji. Allah hana peurintah boh zakeuet. Allah hana peurintah puasa. Uji pertama awai peurintah nyan seumayang, awwalu ma yuhasabu abdu yaumal qiyamah as-shalah. Awai peurintah uroe kiamat ka jak haji seumayang dulu. Maka ketika ma rabbuka ada bunoe lôn peugah geutanyoe, soe jaweueb seumayang. Bèk peudeh lôn nyan gua, gua nyang babi nyan. Bukan. Nyoe dia makan seumayang. Meunyoe na, beutôi seumayang. Dan berita hadap kiblat dengan dada. Ka. Ketika itu, ka takbir buka, Allahu Akbar. Baru tabaca doa kita. Setelah itu baru tabaca dulu Fatihah. Fatihah beutôi-beutôi. Bèk salah-salah neukheun, bèk lôn kheun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ataupun mana akan mata uroe, mana akan mata uroe, lagèe bentuk kalam lam tu syahdu. Meutuléh, iya. Neupeugah sini, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Lôn seumah bak Droe, ya Allah, dan bak Droe, ya Allah, lôn lakèe tulông. Nyan jeuet ka seumayang, nyan ka seumah Allah. Ketika seumayang ka lakèe bantu bak Allah. Abéh baca Fatihah rukuk, kiban rukuk ni, Allahu Akbar. Nyoe pat pula rukuk. Lalu kemudian rukuk, Allahu Akbar. Nyoe kon rukuk raya, nyoe toék raya. Muka ulèe dan rukuk, padahal rukuk, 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 itu nama. Rukuk mah. Bagi salah lagèe nyoe bukan? Bagi bukan hana uzur, hana sakét. Rukun sembahyang wahé sampai beusantet punggong ka deungon ulèe, bajeuet geu ukoe deungon kayèe, baroesa teuntèe rukuk gata. Tapi nak keu nyan awak tu. Ada rukun sembahyang wahé sampai deungon ulèe, oh, pada akar tu. Kami jak deungon awak tu kan. Ada keu nyan. Puji. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Naik bukan jalan mana? Naik mana? Naik mana? Naik mana? Lalu, naik mana? Sami Allahu liman hamidah. Kali tu. Kamu rakam. Kali-kali lu cium atau cium. Ha? Bertindak jalan. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Bak masih pos sedekah. Mantong cak. Lé nampak, kalau mak mereka ada apa, oke, rumah kan. Masih pos sedekah. Bèk lagèe tinggal sama terawih. Wei mo, mana nyoe? Ekspres, menggunakan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tak mau apa gitu. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udah lah. Leh, tu lah. Bukan apa, boleh mati betul lah. Padahal. Padahai geubri pahala Allah. Bak malam phon-phon meunyan hai teungku, salam phon ibu barô keuluwa. Malam keudua ampunan Tuhan, dosa meukuyan duroe seumua. Malam nyang keulhèe neuteurimong lé Tuhan, mandum amalan nyang takeurija. Malam nyang keupeuet sangka peuet Quran, Taurat ngon Zabur, Injil seureuta. Malam keulimong sangka seumbahyang dalam Masjidil Haram meunan umpama. Luar biasa pahala tarawih. Tapi karena di kuta kubur hana beutôi. Lôn peugah keu nyang beuh, karena nyoe karab puasa. Habéh nyoe, ha, Jumadil Akhir, ha, Rajab, Syaban, Ramadan, ka puasa lom. Bèk seumayang beukejap-kejap. Bèk tapeugah bak bingung, ekspres bingung, beukakan bingung. Ha? Di teungoh jeuem teupro mandum. Tabeudôh kejap bak keudè kupi. Taduek teupro. Ah. Hai kali salah. Panen. Ha. Kui mungkeh malam nyoe. Ekspres ni kata. Nah. Ah, kupi tu. Panjang. Ah, hai panjang di than. Ah, sikat kita tu wifi. Mana mau kan? Ah, keudè. Ah, highway, highway, highway. Ah, keudè. Ah, keudè, keudè. Keudè. Nah, beutôi hana bajèe lu. Nyiat. Sepai. Ah, teuntèe hana beutôi. Oh, bah. Bunoe seumayang tarawih, kan putih lagèe talah air ngon air. Ya, kalau buah Allah murah, udah. Karak-karak, padahai bulan Ramadan kita ibadat kepada Allah. Boleh, boleh ibadat. Tapi boleh. Puang-puang beri muka gede. Jadi, bukan berapa anggun, lalu ini guna, ini dalam malam, pun hot tu hi, gitu, eh. Macam tu, kamu ngai kena HP, nak tali tak kena ni, bu. Tu HP, dua gede, pi ron. Jumpa na, tengku pio-pio hina YB. Aduh, tengku. Oke, ni, purmo-purmo, ka, buka mati, kan, bu. Nyoe nyan, lôn kala lôn nyoe cukup brat salah masalah teungku. Ya, hana apakah keu rumoh tangga teungku, dipajoh angén main angén di rumoh. Pakon teungku lalé deungon tanyan teungku. Bukai deh. Meunyoe meunan nyang peureulèe lôn peugah bak droe. Hai, hai, hai. Bèk karat-karat seumayang Teungku, ha? Ya, seumayang min syai ba masih poh sireugah. Baru sujud keutiga. Kiban sujud? Allahu Akbar. Nyoe pat barang ni. Nyoe pandai na nyang dakwah keu lôn. Nyoe pat sujud. Nyoe pakon leubeh. Meunyoe seumayang kan nyoe, nyoe sujud nyoe. Allah. Ka saya di rumah. Nyoe pat dah kalau nyoe, kau ni kurang yang kurang depan. Ha? Nyoe pat ukuran sujud, nyoe na ukuran droe. Ha? Nyoe tapak gaki dua, jaroe dua. Ha? Beuna anggota tujoh. Ha? Dua tambah dua peuet, peuet tambah dua enam. Tambah dua, tujoh. Bukan nambah salah. Mana udah nyang malum tunggu-tunggu. Ureueng kan watèe seumayang, geupeugöt teungku, geugantung masker cukup raya. Kek na sah seumayang. Oh, sah lagèe nyan, na buku. Nyang bèk geutôp dah, dah, geutôp ka meunyoe. Tôp nyoe ujoe na peue nyoe. Mang tak buai dong, na peue nyang penting dah nyoe, dah nyoe dah, bèk meuleupeh. Ha, teuma lôn peugah ujoe malam nyoe kan, babah seumayang bèk pakai mata dua, cok mata dua, tipak dah mang gitu. Nyoe hana geujak tahu nyan, bukan ba iya, kadang berdua iya, kadang baca di Allah, Allah ya lu. Uji guru na kan? Ladôm kan? Watèe seumayang pakai masker lagèe nyan di depan. Hana, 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 Allah dalam. Allah. Ha? Ya, tamong jai ni ureueng seumayang. Deh, Allah. Udah baca tu, udah beutôi tu. Mana hana beutôi tu, dah baik tu. Mana baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mama tahu lah, mana lagi kita yang nak berat boleh. Mana iya dengan matahari ni, Bu? Meunyoe meunan. Iya, beurok. Meunan cit watèe taduek ni, Bu, ha? Sujud keutiga. Subhana rabbiyal a'la. Bèk ah. Lebih mana lagi, ah. Ini kan ada kedua kita. Kon ah. Alif kon in, kon in kon in. Ini yang thôn 62 ah, 2002, thôn 62 ah, 2022. Macam ah, ni akan dia mengguda. Ha? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allahu akbar. Rabbighfirli. Dua antara. Meutakrir lidah. Mana takrir? Meuputa lidah. Lalu pandai baca. Puhak ni. Ini di bina betul tak dalam. Lalu jangan tidak bro. Oh, betul, betul. Kami betul apa? Aku baru. Apa tahu bukai betul tidak? Kamu ni betul, kamu ni tidak. Tak kira dia dengan anak kena bukai dia kui sama dia betul. Yang gak-gak kita, yang belum-belum ibu. Memang tidak betul, betul ini baru. Padahai kau yang ke bukai dia kui, yang gak terkiri nak bukai yang anak gak, dia pindah kau yang tu lah kau. Meunyoe meunan, ha? Rabbighfirli warhamni. Beutakdir lidah. Kemudian sujud bak, neuduek tahiyat. Kiban duek tahiyat? Ya, beumeusingkat gaki ni. Ya, nyan duek peugah bak maya, ketam teunduek ya kan? Ya, baru dah duek, duek, duek. Ah, atta. Kan atta. Tapi attahiyat, atta. Atta gimana, Pak? Kan atta. Alif dua ta, dua baréh a, ta dua baréh ta, ha dua ya, dua baréh i, ya dua baréh ya. Oh, taulang kiban. Atta. Atta. Maka kata, Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nyoe beuna peuet peukara nyoe. Maka kata nyoe, babah itu, até ini, anjir belok. Ha? Buta pasi, kiban pasi? Lagèe ureueng buet mana? Ush, ash. Beda tu ureueng jak belasah jak bang. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini cok dah pulang kau. Kan syahadu anu ucap ni. Belah dah kayak bang. Udah bang dah masuk. Tuhan agak aku utang. Ha? Abang ku tu ai guru nama. Nyan na di badong balong that, Bapak, bèk, Abang ni hana roh, peugah. Mita pula na roh, peugah. Hana roh. Cit lagèe deungon kuang ilong. Ni dalam lagèe dia cak. Kajak rumoh lôn, dia kamu rumoh, peugah ilong. Hai, boleh. Pidol dia. Hayya 'alas shalah. Nama dia bukan nyatro, dia main guru. Apa ni, Bapak? Ni mesti tipu hana laén. Rupanya bersalung tham, lôn tham, berarti geutham keudroe Allah Taala. Kepada aku, kakak ni bang. Ya, ureueng bang nyan leubeh-leubeh, ureueng sik nyoe, ureueng sik agong, ureueng sik, kiban ureueng bang. Kan geupiléh nyan. Nah, pakon nyang seunang ka deungoe, "Hayya 'alas shalah." Ureueng jak geujak u meuseujid, meunyoe rumoh, ka keunan jak plueng keudeh, dipike pat rumoh tu. Jadi, penting dah ureueng azan tu, pertama beugöt su, kedua tu makhraj tu. Ya, meunyoe seumayang ni, mata jalan, babah itu, "Asyhadu an la ilaha illallah." Mata jalan, babah itu, até, ane jalan itu, tiga, dia bilang. Lalu naik guru, "Asyhadu," prak gitu. Hanya buat ni, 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 gitu, gitu. Bukan dengan bagi, gitu, ya. Ada ngek-ngek ni, ni, tiga, tiga, ya, tu. "Asyhadu an la ilaha illallah." Di até jih puji lam até lôn, saksi bimbing sesungguh-sungguhnya lam até lôn. Hana laén Tuhan nyang seumah keucuali Allah. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dan lôn saksi bimbing sesungguh-sungguhnya lam até lôn, bit-bit Nabi Muhammad nyan utusan Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Kan tadi, bèk ya tadi. Nah, doa apa tu? Ka mana? Allahummaghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddim wa antal muakhir. La ilaha illa anta ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi. Bèk kali ni. Meunyoe tsabbit qalbi ala dinika, apa makna ni? Kita bahasa lu ala dinika, jangan ada akal, saya. Qalbi apa? Qalbi apa? Ini gimana lah, nak tu? Tsabbit qalbi ala dinika, nyan peurintah até lôn ya Allah, ala dinika. Pat peurintah agama droen Allah, agama aku, agama Islam. Ada tidak, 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 tidak. Ureueng nyoe beugaya ngon doa nyan. Nyan peurintah até agama Islam. Nyoe le that ureueng agama laén nyoe. Ini tai peng. Tsabbit qalbi ala dinika, peurintah até lôn ya Allah, ala dinika. Pat peurintah agama droen ya Allah, agama aku, agama Islam. Wa ala ta'atika subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hayo. Hana lalu taala. Allahumma inni zalamtu. Nyang keujeuet ureueng malém habéh nyang baca. Kita nyoe pane sallallahu alaihi wasallam, beutôi pane bagus. Ani teuh sekarang ya. Neu malém lagi apa gunong? Nah, nah. Kita nyoe Pak Abi ke mana? Kamu lu. Ha, kita nyoe gunong tu enam pol. Mana? Malém ke malam hal ya apa mu nya ke apa gunong ya. Mat ai gunong ni. Ha? Nah, kalau dia kita tu, hai na yum yum kita. Alhamdulillah. Malam nyoe, oh, belum habis. Tahu dah? Mak itu malam nyoe, dah lekah, alhamdulillah, kan? Ha, nyoe ayo, am dah paling murah tu dah, dua tu mana? Nyoe, mana tu nak minta apa? Kunci minta, kena cak. Siap belum nak buat apa lah, eh. Buka, lalu buka banyak, lalu buka banyak malam nyoe, dia kapal 12. Nah, boleh murah lagi. Nah, boleh. Na peuleueh udah lagi? Peugah abang beutôi nyoe. Hai, na jih tu beurang. Na peuleueh meumudah rezeki? Peuleueh. Na meunan. Hai, meunyoe peuleueh meumudah rezeki, lheueh seumayang bèk nyoe dua. Bèk assalamualaikum, assalamualaikum, hadap kanan gerak luwa. Tak nah ma dia tu bilang ni. Hai. Dua tak dua itu. Yang depan tu, yang dengar. Nyang mudah rezeki kepada Allah. Geubeujoh bala. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Dua kali. Ha? Kamalah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dua kali. Ka, kamalah, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata ma'as salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Kamalah, ilahi ya Rabbi, subhanallah, subhanallah, 33 goe. Subhanallah, 33 goe. Subhanallah, 33 goe. Nyan kamoe. Subhanallah, meunan 33 goe. Alhamdulillah, 33 goe. Allahu Akbar, 33 goe nyan hana payah kheun. Kheun mantong subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Cuma hana peue tamita keu Allah. Tatamah-tamah hana masalah. Ureueng baca beuleueh, silakan. Allah hana mita, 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 mita Allah. Allah peugah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Lôn cipta manusia nyoe sibagus-bagus bentuk dan sehebat potongan. Cukup lagak keuboh deungon Allah. Ini boh idong kiban lagak? Boh idong. Reuhung yue, hana boh reuhung gaki. Tinggai keuboh reuhung gaki, kiban jak lôn nyoe. Tapi Allah geupeugah reuhung nyan. Jilong ideh, ideh lam, nyoe lam, nyoe leupah, nyoe lemah, inoe aki pilot, beudeh pilot. Nyoe reuhung beo, tapi Allah Taala geupeugah, "Bah, boh idong." Geukheun boh idong, "Hai idong!" gata duek di ateueh bibi, bèk teuntèe lagi. Ni lagi banyak trang, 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 tipak, ya, lama kamu aku. Ya, tapi ni ku, cok hidung, mesti ku buat lagi, ha? Tu lagi, banyak ni ku. Dengar, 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 semula abang ada hidung kamu aku. Apa, apa? Cok hidung, minggu lah. Apa tu kerja lain kalau minggu hidung? Tapi Allah buka hidung di bola. Sehingga Allah Taala berikan buka hidung, buka baru. Tapi alangkah sedih that ureueng inong, tiga-tiga biasa ureueng inong dan buah. Treng, tiep bawang di Jawa tu, trak pucuk, ya. Jika biasa, mana, kan? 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 Mana inong? Treng. Baik kita jom baik bawang tu. Kemana? Trak pucuk. Mam nyoba hidung tu, trak dah ureueng inong. Kenyang, ya? Tapi, ya, ni. Oh, aja cik awak kuah, cik apa-apa. Ha, tiga-tiga tu adik baik. Nyak ka tuwah ku deungoe nyan. Sampai abang tu. Tanya, ya? Nah, susah tu. Ka jeuet nyan buet tuwah ngon adék payah, ina buet beurabut. Nyan deungoe nyan tuwah, ayah adék payah. Di mana tu? Ka payah tatek, hon Abu Bakar, ka jeuet lagi tempat tek, dengan tek, dengan tek, tek, dengan tek. Cukup susah tu. Tapi Allah geupeugah bak idong cukup lagak bak idong. Nah, nyan, padub yum bak idong, ikoh bak idong, ibi nunggu meuliaran tek. Nyoe pat bak idong, kiban nikmat Allah geupeugah luar biasa. Kemudian Allah geupeugah mata, nyan mata kiban lagak geupeugah. Hana geuboh meuitong Allah, sigoe meuitong Allah geucok mata geuboh bak pruet, lagèe mata nyan. Atawa bak gaki lagèe mata nyan. Tapi Allah geuboh mata nyang pat, di ateueh mata nyoe geuboh lagèe nyan, nyang tadi nyang lagak, lagèe buang nyan. Nyoe Tuhan kan jidroe nyan, lalu geujak trok. Geucok jibrak kali, geuboh, geucok arang geucok. Gini geujak ureueng tadi, ka lagèe waktu bajèe. Anjir geuh geuboh Allah. Padahai Allah geuboh luar biasa geuboh cukup indah. Nyoe maka Allah geuboh laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Geucipta lé Allah nyan cukup lagak, keumudian geupeugah lé Allah Taala lom, nyan geupeugah, geulinyueng, nyan kan, cawék-wék, cawék-wék, hana pakai. Ha? Sehingga Allah Taala geupeugah geulinyueng, keuh lagèe lukèe limong darah, kiban dayah galak, meuculok lam kasô, meuculok lam mata, meuculok lam kasô, mata boh dulu. Meuculok lam kasô, lam mata, hana hai jak, meuculok lam babah mana ni? Deungon dayah kiban dayah, kalau geulinyueng lam babah gob. Ya, rumoh toto ni, geujak lagi cit, mahai pun mungkin, kau mungkin bang cit, beli dayah lam babah. Masa kau ada. Meunyoe meunan Allah geupeugah ulôn cukup lagak deungon tawék-wék, tawék-wék, apa. Keumudian Allah geupeugah lom gigoe, cukup lagak gigoe geupeugah. Lalu gigoe ukeue meunurun lagèe gigoe nyang maha. Nyan bèk beungèh keu Allah. Le that deungon dara-dara beungèh keu Allah. Adoh, tanda beungèh keu Allah, icok. Gigoe keunan, gigoe. Icok kawah, itran dah. Nyan beungèh ni, tanda beungèh, gigoe beungèh, itran keunoe. Ha, nyang lagak baju, itran keunoe, ha. Barokon di dalam bui, barokon di lengok kau. Maka nyan pun teuntaba, bèk nyak peugah-peugah, lagèe ka geupeugah lé Allah lagèe nyan, tasyukuri nikmat Allah. Meunyoe hana tasyukur, Allah geubri adeueb. Nyoe keuh Allah geupeutreun ayat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika tasyukur nikmat Allah, turun tamah, tapi takufur, preh, inna adzabi, geubri adeueb nyang that peudeh kepada tanyoe. Maka uroe nyoe kaum mak nyang tuha, Allah geupeugah cukup lagak. Meunyoe meunan, nyan ni, nyang peureulèe lôn peugah teungku, na geupeugah lom lé Allah, gigoe teungku, gigoe, ukeue mandum. Bèk beungèh lé, ada hikmah. Peue hikmah? Andai kata pancuri nyan jak rumoh droe nyan cu Honda. Nyoe Honda baru saboh. Hana cu Honda, po Honda pagi. Iklan lé, cok teuntèe jilok, bai lok upah keunoe bai goe. Kan beudeh ikheun bangon hana deungon lom mantong udeb. Nyoe lom gaya. Teuk poh 3 malam tajak pasi deungon. Nah, ijak poh 3 malam, iyoh lom poh pagi. Poh nyan mantong udeb. Hana deungon lom. Ijak poh 5 beungoh. Agak-agak. Ka teuma leboh. Nyang peureulèe lôn peugah kotak, gara-gara igoe ukeue mandum. Seulamat Honda apa jadi dulu. Jadi bèk beungèh, Allah leubeh meungeutahui, Allah leubeh teupeu segala-gala. Meunyoe meunan kaum mak nyang dua, ha, nyoe seumayang. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar kabira wa hamdihi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan doa baca. Na doa nyoe. Ha? Leubeh-leubeh tameudoa segala arwah. Arwah peue? Na ureueng peue arwah nyoe? Arwah, arwah limong, arwah kamèng. Kon arwah ma. Bukan kamèng, dia limong. Bukan arwah, arwah mungkin doa, keu ma doa, keu ahli seumayang, keu doa, keu na tom doa, keu ma keu yah. Hantom, tak bisa teungku, teungku. Doa segala arwah, hek di dalam kubur, Bapak. Ini punya dengan orang kerja pasal. Nak tegak ulang jiwa dia. Makanya, wah, 5.000. Oh, 5.000. Aku tanya engkau nyanyi hai. 5.000. Nyan naik gelar. Mana naik gelar? Teungku lom, hana gelar. Teungku laén, ada malam. Bukan. Nyoe, itu kalau sahabat teh gerak di bulan. Long sing thong, teh gerak banyak. Anu Abu nyan, orang ka pula, dia kata dia doa babek panjang doa tu. Doa betul dengan teuma dia. Mana keubinan ubah rumah dia. Nyan baru baru lah. Bibinan, nyang sidroe tu, begitu-begitu. Habis, ha, ya, ya, ka, di mana mabok? Di mabok aja. Pokok jih. Pokok jih, guru bela guru. Ada anak tu. Ini, ha, ini. Ya, dia. Nyan bang, jadi aku mana yang gila ni tu? Nyan dia bela tu. Beuna, ureueng nyoe, nyoe, beubit, hanya lu teguh, hana item lagi, ya. Hana item, bi meudekah. Ajuk, ajuk droe mantong, ya. Purnoe. Beugét ka nyan nyang sah. Ka nyan nyang saleh nyoe neupeugah. Apabila maté nyan neupeugah Nabi, hanya tinggai tiga perkara saja. Cit lhèe peukara ka meusajan droe, Nabi geutanyoe meunan meusabda, pahala seudeukah tuan meukato, masa saboh droe wakaf hareuta. Na lôn tajong leubeh, nyan, nyan. Teuma keudua, pahala ileumèe meunjadi gurèe keu manusia. Peurunoe umat hana meusilèe, ubé meuteumèe dum nan neuaja. Amai nyang keulhèe aneuk nyang saleh, martabat leubeh nibak Rabbana. Aneuk nyang malém pahala ka teupreh, asai beugigèe tuntut agama. Aneuk nyang malém umpama payong, le that meutulông ayah ngon bunda. Donya akhirat seulamat untông, meusambông-sambông rahmat jiteuka. Meugah meucuhu simeuleuh Aceh, tatong keu bijèh balek tapula. Tuah bahagia aneuk nyang saleh, jarak lé jiwèh apui nuraka. Jiminah mieu apui nuraka deungon na aneuk nyang saleh nyoe. Ya, jikheun doa, peungeuh lampu bumi lagèe hu lampu listrik. Nah, lagèe lampu listrik nyoe, peungeuh, peungeuh. Peungeuh, peungeuh. Na droe, na droe peungeuh? Na droe peungeuh? Lé nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب على مسلم رمضان وارحم أمواتنا. اللهم لا تسلط علينا منا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا. واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمنا كما ربيانا صغيرا. ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, syukur keu Allah nyang meulimpah putra, seulaweuet saleuem keu Rasulullah, peumulai umat. Keunan guna doa lagèe nyan, saat dosa ampôn meuneurimong amal ibadat. Wahai Rabbi, keu kamoe neubri taufik hidayah, ahli peumiléh nyata neubri donya akhirat. Ya Allah, neupeumudah rezeki keu kamoe, neupeumudah nyang haleue, neupeujiôh hareuem dari riba. Ya Allah, neupeujiôh kamoe dalam taat, dalam ibadat, jijôk lé kamoe tobat uroe akhirat dalam syeuruga. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, jitem doa, jitem watèe jimeulakèe beuampôn dosa. Ya Allah, neupeumudah seuratul maut, seulamat iman lam dada. Bèk deungoe gabeh apa-apa nyang kamoe neukeuluwa. Ya Allah, neupeujeuet kubu ureueng chik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, dan bèk neupeujeuet kubu ureueng chik kamoe saboh alun daripada alun neuraka. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, kamoe meulakèe meuseulamat iman, meuseuhat badan, tambahan ileumèe nyang beureukat, rezeki beumeuteumé, taubat sigohlom maté. Ya Allah, neupeuampôn desya kamoe dan desya ureueng chik kamoe nyang soe sapai udép ngon maté, soe po kamoe lahé meukalon donya. Ya Allah, neupeugléh kamoe daripada iri dan dengki, hasut dan benci sesama makhluk di dalam donya. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak kamoe, bala donya, bala akhirat, dan nibak kamoe. Ya Allah, uroe akhirat bak Islam langsung berjumpa dalam syurga. Titi siratal mustaqim bèk kamoe lihat, beulagèe kilat sipucok mata. Ya Allah, neupeujeuet doa kamoe doa nyang makmula, dan bèk neupeujeuet doa kamoe doa nyang marduda. Ya Allah, soe-soe nyang dengki nyang jeuet rugi neupeutok leugat, enakan keu jih seunaké jih keupada rakyat. Kota deungon glé, muprang meulade laôt ngon darat, opo Nabi meulayeue huköm badéh lagèe kheun kitab. Nabi pemimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur meuyakin keu fakir miskin sabe tinggai. Pungo ngon lé peurantau ureueng cida meugeutarawan, sigeunap bansa ureueng takwa dan ureueng nyang taat. Nanggroe meumakmur, demi maju jalan syariat. Opo negeri bersatu ayah ibu meuganti ibadat. Beumangat asoe, agam nan binoe neubi meusalat. Beuyakin beutôi rita kamoe neubi beureukat. Beumudah rezeki, beu-ék kamoe bri fitrah ngon zakat. Neulindong kami akhé meukeujih beutôi bak jasad. Óh nyan kamoe maté, syaitan nyang jahé keunan jipeugah. Watèe meuseukreun wahé nama buet iman seulamat. Bèk jikawida, seubot kalimah dan abéh ayat, sigala-gala peulaksanaan deungon muslihat. Seueu lam kubu, wahé Tuhanku, banmandum kamoe nyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah, beujeuet kamoe jawab, bèk keunong balu deungon sayang bak malaikat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Poh 12. Tahu. Kami. Hai ini. Poh 12. Maka, ini namanya sebagai tausiah, lebih kurang malam nyoe, khusus yang tersampaikan, beujeuet sebagai renungan, bahan pertimbangan, dan tahu kepada Allah semuanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sigoe teuk lôn lakèe meu'ah. Peue saja teusampaikan, kadang na menyinggung ngon perasaan droe, lôn lakèe meu'ah. Ada peumah malam ni? Teungku, alhamdulillah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.